I ostatnie pytanie. Od Mikołaja. Witam. Aby stosowanie skanera miało sens, system inwestycyjny musi działać na wszystkich przeszukiwanych spółkach. Jak przetestować taki system? Czy na losowo wybranych spółkach? Nie. Wybierasz przede wszystkim pod względem kryterium płynności, odrzucasz wszystkie spółki zbyt mało płynne i następnie robisz tak zwany test portfelowy. Test portfelowy pozwala sprawdzać inwestowanie daną metodą, inwestując na wielu spółkach naraz. Określasz sobie, w najprostszej postaci określasz sobie, że chcesz inwestować maksymalnie na 5 spółkach, czy maksymalnie na przykład na 10 spółkach i że tyle chcesz mieć ich w portfelu i AmiBroker, robiąc taki test, zapełnia Twój portfel kolejnymi walorami. W momencie, kiedy go już zapełni, dopóki czegoś nie sprzeda, to nie dokupuje więcej. Ale to daje Ci obraz inwestowania właśnie na wielu spółkach wtedy.